ladrog. Se le premie komite ministeryel ki finn zwenn ozordi. E kouma zot konstate, se tou bann minis ki la, ki form parti di komite ministeryel. Nou finn zwenn pou definir deza enn plan daksion e lamars a swiv. Li bon ki mo fer rapel ki dan nou diskour program 2015, nou ti dir ki sa gouvernman la pou ena enn politik de zero tolerans kont bann trafikan ladrog. E nou ti osi dir ki nou pou met sir pie enn komision danket. Nou finn fer li. E kouma mo finn gagn le rapor, dan mwins ki 48 er, nou finn rann le rapor piblik. E la, zordi, de semenn apre, nou pe vinn avek enn plan daksion. Alor, nou, biensir, get bann rekomandasion ki'nn fer. Evidaman, ena boukou rekomandasion ki'nn fer dan le rapor. Nou finn deza demann a tou bann minister e bann institision konserne ki, an se ki konsern bann parti ki konsern zot, zot donn zot bann views, e osi, biensir, zot dir ki deza bann aksion ki'nn pran ou ki deza ankour, e osi par rapor a bann aksion ki kapav pran alavenir. Tou sa bann pwin de vi la, nou pou gagn li, parski nou ti met enn deadline vandredi, le 17, setadir demin. E biensir, a la swit de sa, nou pou ena bann lezot diskision o nivo di komite ministeryel. Me deza la, pwiske ena enn sertin nonb de bann rekomandasion ki'nn fer par rapor a enn sertin nonb de bann non ki finn mansione dan le rapor, e ki pe dir bizin fer bann lanket, e li les lotorite deside ki bann aksion ki pou pran a la swit de sa bann lanket la. Nou finn met sir pie enn task force ki pou koordinn le travay e pou rann ankor plis efisian bann lanket ki pou fer. Sa task force la, li pou prezide par le direkter de l'ICAC e li pou konpran le direkter zeneral de MRA, le direkter de la FIU, le komiser de polis, le Deputy Solicitor General e le direkter de Integrity Reporting Services Agency. Alor, pou ena enn koordinasion o nivo de la stratezi par rapor a tou seki finn mansione, donk an term danket dan le rapor. E pou ena osi enn koordinasion o nivo de lekip ki pou fer bann lanket. E biensir ki pou konpran lapolis, MRA, ICAC, FIU, Integrity Reporting Services Agency, me osi bann lezot ofisie ou profesionel ki le task force panse bizin pou kapav mie fer bann lanket. Alor, evidaman, lanket pou konsern tou bann non ki finn mansione dan le rapor, dan bann anex o rapor. Pou konsern osi bann non ki'nn mansione, me ki'nn dir ki a se zour pa'nn resi gagn sifizaman d'informasion pou ki lakomision fer so lanket. E biensir, li osi konsern ninport ki ka ki an kour de rout, sa bann lanket la kapav amene a ankete, sirtou par rapor si trouv ki posibleman ena bann ofans ki'nn kapav komet. Sa task force la, nou pou met li sir pie tre, tre vit. E biensir, nou le ki bann lanket kapav koumans fer dan le pli bref dele. Li bon ki mo souligne osi ki, antretan, dayer, tou dimoun kapav temwagne de l'action du gouvernement dans le combat contre le trafic de drogue. Mo redir, se sa gouvernman la ki'nn met enn komision danket. Lakomision danket inn fer so travay, me de ki nou finn vinn o gouvernman, nou'nn koumans enn travay pou kapav demaske bann mafia e bann trafikan. E sa travay ki nou'nn fer la, inn raport boukou rezilta. Dayer, bann sezi ki finn ena, non selman bann sezi regilierman, me bann sezi rekor. E kan mo get le rapor, li bon ki konklizion ki mo tire, mo krwar si tou dimoun finn lir le rapor pou trouve, pe dir ki sa bann mafia la inn fer zot biznes e inn akimil bann resours extraordiner. Me li lozik, tou dimoun realize ki zot pa'nn kapav fer sa dan kelke tan, e ki zot inn fer sa o fil de zane. Alor, lane apre lane, kone ki ena ladrog ti pe rantre, e nou kone osi ki ena leroinn sirtou, komie ti'nn fini rantre dan lepase, dan lepei. Donk, nou, nou azir, e dayer, se larezon ki nou trouve rezilta, nou gagn bann sezi rekor. E nou finn azir dan enn sertin nomb de ka, enn sertin nomb de bann mezir ki nou fini pran. E bon, mo dir kelkezin deza. Dan Finance Act 2017, le Income Tax Act finn amande pou ki bann labank e bann money changers, zot donn informasion MRA lor tou depo de 500 000 roupi at one go, ou bann depo ki depas 4 milion roupi par an par enn individi. E konsernan bann konpagni, tou depo ki depas 1 milion roupi at one go, ou 8 milion roupi anielman, zot bizin inform MRA. E se leka egalman pou bann transfer an deviz aletranze ki depas 200 000 roupi par tranzaksion. Sa bann mezir la, li deza an aplikasion e MRA resevwar bann informasion depi bann labank e depi bann money changers apartir de sa mwa la mem. Dan Finance Act 2018, fek vote, nou finn reamann Income Tax Act pou ki bann operater dan sekter gambling, kouma loto ek kazino, zot donn enn statement a MRA lor tou bann gin ki finn depas 100 000 roupi. MRA finn deza koumans fer assessment lor bann dimoun ki zot nom inn mansione dan le rapor, e li konsern, ant ot, bann avoka, bann fonksioner ek bann individiel. Dan Finance Act 2018, finn ena bann amannman dan Prevention of Corruption Act e Income Tax Act pou kapav permet ICAC ek MRA partaz bann informasion avek FIU. E donk la ankor plis kan ena enn koordinasion ant sa bann diferan institision la. E finn deza met sir pie enn working group o nivo Minister de Servis Finansie e de la Bonne Gouvernance pou revwar bann regleman o nivo de Financial and Anti-Money Laundering Act. Par rapor a proze Info Highway sou Minister Teknolozi, FIU finn deza fer bann lexersis dapel dof pou lakizision de bann server sofistike e dernie kri pou repertorie tou bann informasion e transmet zot lor Info Highway. Le Business Registration Act, le Civil Status Act e Immigration Act finn deza amande la dan le Finance Act 2018. E sa pe permet FIU resevwar e partaz informasion avek bann lotorite konserne. Seksion 14A e 14B de FIAMLA finn amande par rapor a bann cash transaction, bann tranzaksion ki fer apartir Moris ver letranze e vis versa. E sa bann tranzaksion la bizin obligatwarman raporte a la FIU. E ena osi enn lot seksion, 17G dan FIAMLA, kot tou bann tranzaksion an deviz etranzer bizin raporte a la FIU touzour. E atraver bann amannman ki finn amene dan Business Registration Act, FIU dezorme gagn akse a database Registrar of Companies e permet li detekte bann konpagni ki pa pe soumet zot annual returns. Donk, ena enn seri de bann mezir ki finn deza pran E biensir, kouma mo dir, nou, le komite pou analiz tou bann zot rekomandasion ki'nn fer, e an tan e lie, nou pou gard zot informe de bann mezir ki le gouvernman pe pran. Li bon mo dir osi de kiksoz. Deza bann non ki'nn mansione o nivo lapolis, l'ADSU ek prizon, finn fini ena bann transfer de sa bann ofisie la, depi dan bann plas stratezik kot zot ti ete. Donk, biensir, lanket pou fer deza an priorite konsernan tou sa bann dimoun ki'nn mansione la. Mo dir dezieman enn mo par rapor a bann rekomandasion ki'nn fer lor prevansion ek reabilitasion. Mo biro ti deza fini resevwar le Drug Master Plan de l'UNODC, ki deza nou ti pe etidie, e nou pe travay lor enn plan daksion. Alor, li bon enn kote, deza ena sa master plan la. Mintnan, avek le rapor de la komision, evidaman, nou pou analiz tou so bann rekomandasion, e lerla nou pou take on board e pou gete ki meyer fason pou nou vinn avek enn plan daksion. Donk, pou konklir, mo kapav dir ki le gouvernman, antouka, nou ankor plis determine pou kas lerin mafia de ladrog. Dayer, tou nou bann aksion, kouma mo dir, tou bann aksion inn montre e inn prouve ki nou pe al, nou'nn al dan sa direksion la. Alor, le rekomandasion ki'nn fer, evidaman, seki bizin take on board, nou va take on board, parski nou lobzektif, se lord, lape dan nou pei. Nou lobzektif, se protez lapopilasion morisienn, protez bann zenn, protez lafami, e sertennman, nou osi kont lor lemedia dan sa konba ki nou pe amene la, e sirtou pou diseminn bann informasion a lapopilasion. Vwala seki mo ti ena pou dir. Si ena bann kestion, biensir, mo pas zot laparol. Wi. Ena sertin non site, me pa rekomande. Eski pou, wi, pardon. Ena bann non site, me pa rekomand pourswit. Eski kanmem pou ena bann lanket lor sa bann la? Kouma mo dir, lanket pou konsern tou bann dimoun ki zot non inn mansione, ki li dan le rapor, ki li dan bann anex. Parski, kouma ou, avek rezon ou dir, li dir ki pa'nn gagn sifizaman dinformasion. Le rapor dir, zot ti ena sertin dout, me zot pa'nn gagn sifizaman dinformasion. Me, de tout fason, lanket pe fer, lanket pou kouver tou dimoun. Lopozision tre kritik par rapor o fe ki ou finn pran defans de l'ADSU, alor ki sa linite la finn tre kritike dan le rapor. Ou kone, mo pou reponn sa kestion la par seki nou finn kapav realize ziska zordi. Mwa, mo kapav dir ou, le gouvernman, nou kapav dir zot, ki se avek boukou deleman d'ADSU ki nou kapav reisi fer sa bann sezi ki'nn fer la. Mwa, mo kone ki manier ena bann ofisie ki'nn travay zour e nwit, ki vreman ena enn langazman, e ki dedicated, e ki onet sirtou, e ki'nn riske zot lavi mem dan sertin nonb de ka, inn riske zot lavi pou nou gagn zisteman bann rezilta ki nou fini trouve. Donk, a se zour, mo pa kapav dir pou lavenir, a se zour, mwa mo kapav dir ou, ena pa mal bann ofisie ki fer zot travay bien. E mo kapav dir ou enn lot kiksoz osi. Sa bann ofisie la, zot inn gagn enn kouraz extraordiner, parski zot, zot kapav temwagne ki, kontrerman a lepase, zordi ena enn volonte, ena enn determinasion politik pou mat lamafia de ladrog. Selman, sesi di, evidaman, momem mo'nn deza dir dan lepase ki finn ena kelke ofisie ki'nn al kont lalwa zot mem, e ki evidaman nou pa pou tolere bann aksion finn pran, e kot etablir kot ena bann pourswit, evidaman, aksion pou pe pran. Ou pa per ki lemem Paul Lam Shang Leen ki ou finn nome pou anket lor disparision 16 kilo deroinn la, demin, ankor enn fwa, li vinn blam sa ADSU ki ou pe defann zordi la? Ah be, get sa. Si ena dimoun responsab par rapor a si zame inn ena disparision, mwa mo pa kone. Nou pe dir ipotetikman si finn ena mank, pou bizin explike, pou bizin fer enn lanket kouma inn ena mank. Be evidaman, si ena dimoun ki responsab, ki a la baz de sa, be nou, mo totalman dakor ki bizin pran aksion. Mintnan, si li enn eleman de ADSU, si li enn eleman de enn forensic office, oubien si li enn eleman de whatever it is, be evidaman, nou pa, kouma mo dir, zero tolerans e nou pou dir ki bizin pran aksion ki bizin. Ou'nn presize. Wi. Bon, li a lexteryer e de so retour, li'nn fini aksepte ki li pou fer sa lanket la. Bon, de so retour, nou fer bann formalite e li koumans so lanket le pli to posib. Ou'nn presize ki sa task force ki pou okip chapot sa bann lanket la, li pou dirize par le direkter zeneral de l'ICAC, pou ena le komiser de polis, bann diferan non ki ou'nn site. Kouma ou pe make sure ki sa bann dimoun ki pou ed sa task force la dan lanket, se pa sa bann dimoun ki petet pe bizin anket lor zot bann koleg, bann dimoun ki zot inn travay avek zot pandan boukou bann ane? Kouma ou pe make sure ki lanket la pou fer an tout indepandans e san bann relasion d'amitie, ant gime? Anfin, nou'nn dir ki a bann institision la, zot get zot bann top officers e bann seki meyer e san repros pou ki zot form parti, donk, de sa investigating team ki pou ena e kot pou ena sa koordinasion la. An parlan d'institision, dan rapor Lam Shang Leen, ena, li sigzer lakreasion de bann institision, par exanp, enn drug offenders panel pou zer bann dimoun, pou zisteman pa anvoy zot dan prizon. Li sigzer lakreasion d'enn National Drug Investigation Commission. La ou finn anons bann sanzman lezislatif dan bann diferan lalwa, ou'nn koz lanket. Eski o nivo institisionel, eski ou pe port atansion a sa bann rekomandasion la, ou alor pou ou, se pa bann rekomandasion ki kapav met an ev dan le mwa ou lezane a venir? Be, kouma mo'nn dir, tou sa bann leres rekomandasion ki'nn fer la, le komite ministeryel pou etidie li. Me mo'nn fini explike, enn travay ki nou fer, parski gete, noumem nou pa bann exper, hein, nou desid lor policy, inn fer bann rekomandasion, nou le get tou bann stakeholders, zot pwin de vi, zot pwin de vi pou etidie osi par le komite, be, apre etid, lerla nou pou, sertennman, nou pou kominike, nou pou dir ki bann mezir, ki bann desizion ki le gouvernman pe pran. Donk, a se stad, mo pa kapav dir ki ni wi, ni non, nou pe al dan sa direksion la. E par rapor a pledwaye di rapor pou dir pa tret bann konsomater ladrog, bann toksikomann kouma bann kriminel, me kouma bann pasian, eski ou, san mem ki nou koz rapor UNODC, me ou, antan ki Premie Minis, avek petet bann minis le pli konserne par sa, eski ou plito pans ver sa solision la, ou alor ou lespri pa ankor fini finalize lor lopinion la? Non, ou kone, an tou ka, mwa, mo kapav dir ou enn zafer. Mwa, mo'nn get le rapor, mo ena enn lopinion personel lor tou seki inn mete dan le rapor. Mo kapav dir ou. Selman, evidaman, li pa apropriye pou mwa, mo donn mo lopinion personel, sirtou ki mo pe prezid momem enn komite ministeryel e mo le ki tou bann manm, tou bann kamarad de sa komite la, zot kapav donn zot pwin de vi. E kouma mo dir, nou le gagn osi le pwin de vi de bann dimoun ki o nivo de bann institision konserne, ki osi zot pwin de vi. Lerla nou ava, sinon li pa pou realize, li pa pou apropriye ki mwa mo donn enn lopinion, e sertennman, lopinion, mo bizin dir, lor sa bann zafer la, mo preske sir pou ena kanmem diferan lopinion. Me li arive, me anfin, nou pa dan enn sistem kot, kouma dir, mwa, mo, kouma dir sa, Kim Jong-un? Non, non. Nou dan enn pei kot sakenn, okontrer, mo apresie lopinion de sak kamarad, e be, ikonpri mo lopinion osi. Evidaman, nou va diskite. An atandan travo task force, ki pou pran inpe letan ankor, me lapolis pa sipoze fini koumans travay kan sa rapor la inn rann piblik, parski lopozision pe dir, zisteman, sa komite ministeryel la inn anpes zot al delavan, koumans fer lanket, e enn zafer ki ti bizin fer vit, vit, ti tarde. E bannla pa sipoze koumans anket, eski sa komite interministeryel la inn blok zot, dir zot atann, kouma lopozision pe dir? Mo redir enn zafer. Kone, la komision danket ti met sir pie le 14 zilye 2015. Li'nn soumet so rapor le 24 zilye 2018. Savedir nou pe dir 3 an apre. Ena enn pake rekomandasion ki'nn fer dan sa rapor la. Enn pake rekomandasion. Depi ki mwa, kom Premie Minis, mo'nn gagn le rapor, mo krwar tou dimoun trouve ki mo pa'nn tarde. Mo'nn gagn le rapor merkredi apremidi, kifer mo dir merkredi apremidi, malgre ki ti soumet li a mo biro merkredi matin. Mo krwar tou bann kamarad pou rapel ki nou ti pe debat enn mosion dan Lasanble kot nou'nn fini 6 er dimatin. Alor, mwa, mo enn imin, mwa osi, mo bizin enn tipe letan pou mo rekipere. Me kan mo'nn fini rekipere, mo'nn vinn biro, mo premie zafer, mo'nn pran rapor, merkredi apremidi, vandredi, le rapor inn o Konsey de Minis, bann koleg minis inn pran konesans. Vandredi tanto, mo fer enn pwin de pres kot zot tou ti prezan. Mo release le rapor, le Konsey de Minis inn dir nou al delavan, nou release le rapor, inn vinn piblik. Evidaman, la, nou a komie? De semenn apre, mo pa krwar li enn gran letan. Aster, mo kapav asir ou ki seki nou pe al fer la, an setan le task force, li administratif sa. Pa ena lalwa pou al amande, pena pou al fer bann sanzman, pena pou al apel parlman, li administratif. Bann lekip ki pou fer lanket, zot deza la. Li enn kestion de, mwa mo dir, li enn kestion de kelke zour avan nou met li sir pie e travay la pe koumanse. Donk, mo krwar tou dimoun sanse pou trouve ki le gouvernman pe azir vit e ki nou pe azir dan enn fason kot nou le ki nou kapav met lekip le pli efisian posib, le pli efikas osi, pou nou kapav gagn ankor plis rezilta alavenir. Monsieur le Premier ministre, vi ki se enn dosie nasional, eski André, nou ti kapav enn select committee, rann sa enn tipe pli kredib, si mo kapav dir li koumsa, an inklian bann manm de lopozision? Alor, si zisteman nou anvi fer enn rapor, si nou anvi tard tou, sa seki nou bizin fer. Si nou anvi tard tou. Parski, ou realize, nou gagn enn rapor enn komision lanket. Deza, nou pa kapav, lanket pa kapav deza pran seki ena la e al azir. Right? Parski lalwa li koumsa. Bizin koumans, ofet, bizin bann institision konserne, bizin koumans enn lanket. Mintnan, avan si nou al koumans enn lanket, nou al fer enn select committee pou al get tou sa bann rekomandasion la. Me sa, nou pe koz apre prosenn, definitivman apre prosenn eleksion. E lerla ki pou akiz nou, pou dir, be vwala, le gouvernman inn trouv enn fason pou, kouma dir, tard lesesion. Nou, nou pe fer tou lekontrer, tou lekontrer. Nou pe azir, bann zafer pou al vit. Evidaman, lanket selman se lanket. Parski lanket, bann seki konserne, zot va determine le pli vit posib kouma kapav bouze. Me okontrer, donk, nou, nou pe al le pli vit e nou espere lanket, bann lanket va aboutir le pli vit posib. Donk, ou finn dir taler la ki bann ofisie de prizon ek bann ofisie de polis ki zot nom inplike dan le rapor finn transfere. Doit-on konprann par la ki bann ofisie la pa ena okenn lanket lor zot? Si, okontrer. Samem ki mo pe dir. Si ena kelke ofisie de ADSU ou de prizon ou ayer inn mansione, setadir inn tir zot depi laba. Me sa bann nom ki'nn mansione la, deza, lanket pou fer. E pou fer, premierman, se sa bann la mem ki konserne toutswit. Apre, ena lezot ankor. Kouma mo dir, sakenn ena so lopinion. Mwa, mo pa la pou al pas zizman lor lopinion de lezot ki ena inn kritik li, ena inn trouve ki ena kiksoz de bon, ena inn trouve ena kiksoz de bon e de move. Sakenn so lopinion. Ena Sani Rojagnath ki zis akote ou. Eski zisteman ou'nn finn klir ou bann diferan avek Sani Rojagnath par rapor a, zisteman, ou ti pe dir ki bizin asoupli lalwa, alor ke sa ti pe dir ke bizin dirsi lalwa par rapor a bann konsomater? Mo fek reponn, lakestion inn poze dan enn fason inpe petet indirek, me mo fek reponn ki nou dan enn komite ministeryel. Dan sa komite ministeryel la, sakenn kapav ena so lopinion. Me sakenn so lopinion va exprime dan le komite, e kan nou ariv a enn desizion, lerla, biensir, mo pou an pozision pou reponn a sa kestion la. Eski zot fixe zot mem enn time frame par rapor a desizion ki pou propoze? Be, nou pou prosed de la fason swivant. Savedir, kan nou pou fini get tou sa bann rekomandasion la, pou ena bann rekomandasion, si zame nou trouve ki ena bann rekomandasion nou bizin implement, be, nou pou bizin gete ki kalite rekomandasion sa. Ena kitfwa nou pou kapav implement toutswit, ena kitfwa li pou pran enn ti letan, ena kitfwa li pou pran inpe plis letan, depandan de quelle est la grandeur de bann sanzman ki bizin amene. Bon, a se stad, li difisil pou dir. Selman, sesi di, li bon mo dir, sa komite ministeryel la, donk nou pou zwenn lapres kan le moman se fait sentir, pou kapav, zisteman, update zot lor kouma bann travay pe deroule, ki bann progre pe fer, donk, an tan e lie. Non, l'ICAC pa zwir de lestim de lopozision. Sa mo kapav dakor, me pa de boukou de Morisien. L'ICAC pe fer so travay, li an tout indepandans, e mo kapav asir ou, mwa, kom Premie Minis, mo pa gagn okenn kontak, okenn koneksion avek l'ICAC, sof si ena zisteman bann zafer policy, kot pou desid lor kouma nou pe fer la pou met sir pie le task force. Evidaman, lerla nou bizin pran zot lopinion, pou kone ki zot stand. E dayer sa osi, mo pa fer li mwa, personelman, mo fer li atraver le Secretary to Cabinet. Donk, lopozision kone, mwa, mo pe konsantre lor le travay. Mo dir, ankor enn fwa, ok, lopozision, li ena so bann kritik ki li fer, li fer boukou demagozi. Bien, sertennman, dan boukou de ka, zot fer boukou demagozi. Dayer, la mem, nou trouve, zot, anfin, pa tou lopozision, hein, zot, dayer, lopozision, zot ena diferan pwin de vi, zot osi. Me ena enn parti lopozision ki li, nanye napa bon mem li. Nanye napa, nanye, tou sa travay ki nou pe fer, kot nou pe reysi fer bann sezi rekor, kot nou pe sezi, kot nou pe reysi donn informasion a bann pei etranze pou ki kapav fer bann arestasion laba. Sa osi, lopozision, li pa trouve, li pa apresie. Me apre, nou pe trouve osi enn lopozision ki fer demagozi, me finalman, zot pe nwaye par zot mem. San pou otan ki nou bizin dir kiksoz, hein. Dan ou bidze, ou ti prevwar enn dotasion, mo krwar, 10 milion de tet pou Financial Crime Commission. Avek le rapor, avek task force la, ena inpe dimoun probableman ki ena vokasion a integre la Financial Crime Commission, FIU, ISA, ICAC, et cetera. Eski ou pe mintenir ou lide fer FCC, ou alor, kan ou pe get lasitiasion, ou ena enn lot lide an tet aster? Non, nou dir dan nou program ki nou pou vinn de lavan avek enn Financial Crime Commission. Ena enn travay ki'nn fer antretan, travay la pa ankor konplete. Kan le travay pou konplete, le rekomandasion pou fer o gouvernman, le gouvernman pou bizin diskite, e mo les, ankor enn fwa, mwa, se pa mwa sel ki deside, le gouvernman va deside, e si pa pou vinn de lavan, ou si pa pou vinn de lavan, ou si pou vinn de lavan, eski ki form li bizin pran, sa va et deside. Be, lanket pou get tou laspe. Tou bann laspe kot ena enn ofans kapav inn komet. Sertennman. Mintnan, sesi di, mo bizin dir, ena bann institision osi ki, lezot institision, ki zot mem zot kapav apresie, sipa eski zot bizin fer lanket ou pa. Si nou koz avoka, ena Bar Council osi, ki reglemant lakondwit de bann avoka. Wi. Non, ou dir zafer, mwa, mo pa kapav dir, sipa nou tou kone, parski la, ou pe met mwa ladan, koumadir, mwa osi mo kone. Mo pa kone sipa tou bann avoka oubien boukou avoka pa donn resi. Si ou kone, mo panse, ou ena enn devwar ki bizin, li enn ofans sa. Parski enn avoka, kan li, dapre lalwa, li bizin donn resi a so klian ki'nn pey li. Sa se enn zafer. Mintnan, deziem zafer. Eski dan bann ka ki'nn mansione, oubien si arive, samem ki mo dir, zisteman, kan pou fer lanket, si arive trouv ena lezot ka, be lanket va determine sipa ena ofans ki'nn komet, e lerla va, e apre, pa bliye, nou pe koz tou bann zafer kriminel la. Donk, mem tou bann lanket ki fini fer, li pou al soumet a DPP. Donk, DPP pou bizin deside sipa inn komet enn ofans e si ena lie, rekomann bann pourswit. Sof ki, si nou pe koz, par exanp, enn mare, enn mare, li, li pou azir par rapor a si pa'nn deklar bann reveni, et cetera. E ou ena Integrity Reporting Service Agency osi, li osi, li pou gete si Ena bann ka kot ena bann anrisisman e kot bizin pran aksion. Misie le Premie Minis, par rapor, swit a sa rapor la, ena minis ki bizin step down, Speaker adwin bizin step down. La, ou pe anonse ki bann ofisie ki finn site, inn gagn enn sinp transfer. Be, ou kone, bann ofisie. Eski zot pa ti bizin step down? Be, si bann, get sa, step down, li enn kestion de prinsip, right? Parski nou enn gouvernman. Enn minis, li form parti di kabine. E fode pa ena sa persepsion, kouma dir, li kapav pe interfer dan bann zafer ki konsern lanket, et cetera. Donk, se toutafe apropriye ki nou finn ena enn minis e nou finn ena le Deputy Speaker, dayer, ki prezid lor Lasanble, linn explike, linn dir li pa apropriye ki li kapav kontigne pou le moman, ziska ki swa li, so aksion ki li pou rantre ekoute divan lakour e gagn enn zizman, oubien lanket ki pou fer, determine, sipa eski vremem ena kiksoz ki kapav repros li. Par kont, bann ofisie, be, si zot ti pe opere, kouma zot ti pe opere dan enn departman, be, inn tir zot laba. Savedir pena risk ki zot pou kapav al interfer kwa ki se swa avek enn lanket. E non pli nou kapav fini ziz zot an avans. Eski ou konsider sa rapor la kom enn kolateral politik pou parti? Enn kolateral. Kolateral politik, lefe ki trwa kandida MSM epingle ek size a lanket aster? Be, ou kone, mwa, mo dir, seki mansione dan le finding. Bon, sakenn kapav analiz bann finding la. Sakenn ena so prop lide. Mo pou prefer les lanket fer, e apre nou va gete ki ena. Me evidaman, mo bizin dir, sa fer mwa, evidaman, ki li pa agreab ki inn mansionn trwa manm de mo parti o nivo di rapor. Sertennman ki li fer nou enn sertenn tor. Bon, mo kone inn avoy soz, bann fees ki inn reklame, me inn avoy sa, depi inn avoy sa, mo krwar SECAB pa'nn vinn ver mwa ankor. Mo atann ki SECAB revinn ver mwa pou nou get enn kou bann fees ki inn peye. Ok, nou terminn lor... Enn kestion an deor di kad de la konferans de pres, petet. Zis avan ou koumanse, le Premie Minis inn anonse ki Atal Bihari Vajpayee inn desede. Li tre probab enn fineray d'Eta pou lansien Premie Minis indien. Enn reaksion dabor lor so dese, epi evantielman si ou pou anvway kikenn pou reprezant Moris dan fineray d'Eta. Be, mo finn lokazion koz avek le Haut Commissaire de l'Inde deza, verbalman, pou kapav ofer nou sinpati, hein, di gouvernman e mo sinpati personel pou le dese de Atal Bihari Vajpayee. Ofer mo krwar ki mo kone ki ti enn kamarad de Sir Anerood, apar ki lefe ki ti Premie Minis, me ti enn tre gran kamarad. E mo kapav dir osi, mo mem, mo, bon, anfin, pou al dan bann detay, mo mem, alepok, mo ti dan enn gouvernman, mo ti minis, pou mo tan, mo ti minis de lagrikiltir, me li, le moman ki li ti tann dir ki mo pe vinn Lenn, li'nn fer li enn devwar, li ti an kanpagn dan enn leta, li'nn vinn a New Delhi, e li ti resevwar mwa kom minis de lagrikiltir, pourtan mo pa a mem pie degalite avek li. Donk, pou dir ki relasion li ti ena e ki konsiderasion li ti ena pou Moris. E fode pa nou bliye ki kantite alepok osi, li ti ede, par exanp, la sibersite. Ti ena diskision, Sir Anerood avek le gouvernman de Lenn. Donk, zot inn bien ede avek, se avek boukou de tristes ki nou aprann sa nouvel la. E, evidaman, mo pe swiv avek le Haut Commissaire de l'Inde pou kone ki bann laranzman ki pe fer. Non, sa, seki pe rakonte, seki mo trouve inpe de part et d'autre. Me non, pa a ma konesans. Ok?